Sa 5 sowai, moshudun salingǝna fatoro iskin. Fanniro iske na yallayero gayi kal bundu nukshin fako. Gawodǝn abi gulzana, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Andi samma andiya Boko Haram tumzǝnye kashiye fatonǝ muradiye. Gawo minti ganayin kam kazumu sojeya bundunzu sǝtana. Isu fandiro ga andiya dunon cutulo. Andiya na bol bikezai montinde dǝro sadǝ am bǝlaye gadembe sadana kuljo. Cintun andiya gǝnazana dǝn fatowa amma warzan roye. Soja kǝre bare baleya. Soja zawa kimiya. Isa ande kongaye runzun. Kamata da runzu runzuro karrada. Katkǝdune dandite ande kompaye samma somoro wada. Kureman ande samma lin kazumunde linniye wada. Ande samma lin gade. Wando gana gana fundiya zǝktǝna tǝn kajiya ayima gapsiro. Dǝwu sa 20yen, 20 kosiyen, soja diye moda kura kura uwu sowtu. Futu dabba so sǝpsan gayi andiya fija. Andi yar kada suro mota tero fiza. Surodǝ zauro kǝpkata. Nduso kamanzǝro rakkǝna. Ngai dai. Akema andiya mota tero fiza. Buru sojaye mbeyi cimtu. Alama kilomita 4 bǝlandiya zawa shitǝ gowo. Leniye fato sojaye shima dǝro nayena. Andiya na bol bikke turon fanzai dǝn sasa kowusun sarrada. Na daniye na dǝro kafiya isha andiya kowusuro gǝrzan. Gayima sa 9, do sa 9ye sǝdǝna so 9 kajirye sǝdǝna. Wulta chai moda shima dǝro andiya fiza. Kǝma dǝ zawa marwai chitaye. Sa 5, alama sa 7 kajirye do dai. Marwaro, fato sojaye kura marwaye dǝro najiye. Alama sa 4 bune sǝdǝna. Dai sujin sǝna nandi. Fellayin zuso meta 2 na kojimbaro. Sojate andiya sǝkcha. Sujin na shima dǝn. Botku cinna dǝn suji gana gana dǝn kaja. Ndara so lungata. Akai dai ande miyau miyau kǝlza sujin buro sǝlǝkke tǝro chokko. Rokkuwa sǝkkintu sujin tiye kǝpta nzǝro. Am chai alama fita sorina kai. Akairo ande 600 do sujin dǝ zǝksa. Sujin dǝ zǝksana dai kǝma dǝ nduma nǝpta so nduni. Nduso sumbarǝna. Kǝnaye gurzǝna. Ngudiye tiyinzǝ isa harzǝna. Kureman adǝson nduso kǝla sǝmiro hapsǝna to ndu hintǝro. Zauro surodǝ kawudǝ angal ndusoro zazǝna. Zunguti nduye sen sokshin. Sai ya alayiro ngǝroniyen andero nji sǝdǝ yayero. Soji kamu mbeyi andero nji kǝnjoro mazǝna, sai gǝpsǝna tiye sha dǝpkada. Shiro, kashe kǝlǝktǝne, Boko Haram diya wada. Minti 4 kojimba, kam fol sukuru. Ande surodiye, gǝpsǝna samma ba yamiya. Am chiyaye chinadǝ dunon bǝksa isa andeya kazaro. Am roba fuwunden guzan. Am gǝpsǝna wande soniro zunguti nzai susunzan. Awu kumbǝnen wazǝna gayirtinno wollono. Suro ande 800 zǝksanadǝn am findin uskun kapruwa waniye. Sujin faldiyen am yakkǝrowa wasa. Dǝredo fako, dǝredo am 100 ma kozǝna surodǝro zoksaro fako. Dayi dowusa ngǝyima dayi kwadǝ dowuso sa 20ye sǝdǝna modu-a kura kura indi. Alama surodǝn andiya sowudǝna diye, cinna ndison sowudǝ gǝnada. Cinna do ande dayi nadǝro soja totomu am sodǝnadǝ solorǝ modu-adǝro fija. Sujin faldiyen ngǝyi sǝdǝ. Kawundi diyena dayi am andiya jezande andiya sujin sodǝru fato dǝngǝye kura marwaitǝro carato. Nadǝro nayena zǝmiyendǝ sojaye andiya dongurlan karazain. Akeiro zǝmiye dǝngǝiro karako ayyune nonguni.